Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕвзист дзауматӕ хи къухтӕй конд цӕгатирыстойнаг дӕсныты сфӕлдыстад. Железноводскы байгом адӕмон аивӕдты равдыст. Горӕты культурӕйы галуаны равӕрдтой 700 экспонаты нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй, уыимӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Равдыст фенӕн уыдзӕн 8 ноябрмӕ. Ис дзы Цӕцӕн ӕмӕ Дагестанӕй хӕцӕнгарз аразджыты куыстытӕ. Хиконд зӕронд хъазӕнтӕ, ӕлыгӕй конд мигӕнӕнтӕ ӕмӕ матрешкӕты 100 хуызы. Богородскы горӕтӕй ӕрмдӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой хъӕдӕрмӕгимӕ кусын. Ӕппӕты цымыдисагдӕр у Курбанали Магомедовы ӕвзист рон фенын. Хиконд ронд зӕронд техникӕмӕ гӕсгӕ у сылгоймӕгтӕн арӕзт. Нымӕтӕй ӕмӕ сыкъайӕ конд дзауматӕ не мзӕххонтӕн фенӕн уыдзӕн лӕвар. Ацы равдыст бацӕттӕ кодтам цыппӕрӕм хатт. Проект ӕххӕст кӕнынц канд Советон Цӕдисӕй нырмӕ. Равдыстӕн ис ахсджиаг мидис. Фӕнды нӕ Цӕгат Кавказы ӕрмдӕсныты аивӕдты кусджыты архайд сног кӕнын, бӕстӕйыл ӕй апарахат кӕнын. Равӕрдтам дзы фондз этносы сфӕлдыстад, сӕ минӕвӕрттӕ цӕрынц ам. Ахӕм хуызы ӕвдыст цӕуы сӕ рагфыдӕлты аивадон дӕсныйад.